Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ January pa 30 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 31. Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ na ve k'o, suh kuiˬ lo chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve htawˇ, yawˇ hui yonˍ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ na yuˬ ve taˇ te. Ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te yaꞈ taˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui shon k'ai taˍ ve yoˬ tehꞈ, Nokia CEO hpehꞈ ve Rajeev Suri k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nokia k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui chi smartphone teˇ hpaˍ maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ, keypad ve awˬ co-e htaˇ k'o, a shu kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve, a shu kaꞈ ka ve phone teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ naˍ baꞈ g'a nyiˇ yuˬ ve, awˬ meh g'a nyiˇ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi smartphone touch screen teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve chi awˬ yaꞈ nyi awˬ chaw maˇ yehˇ-oˬ le. Chi pa taw Nokia ve CEO Rajeev Suri k'oˆ ve, yawˇ hui company chi maˇ te yaꞈ le, te kaꞈ maˇ te hpiˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve company chi mawˇ hawˇ ve a taˍ leh hk'a peu-eˬ sho k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'oˆ ve chi awˬ eˍ daꞈ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ kehˉ ngaˬ daꞈ, ngaˬ aꞈ kehˉ nawˬ daꞈ le, teˇ maˬ hk'oˆ teˇ maˬ daꞈ, teˇ maˬ hk'oˆ teˇ maˬ daꞈ ve awˬ co-e. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ te hpiˆ, ngaˬ shiˍ aꞈ puiˉ aꞈ ve kaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ yawˇ tehꞈ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˉ awˬ suhˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi maˇ te yaꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ maˇ mvuh taˆ la leh, uiˍ la mvuh la maˇ g'a-oˬ. Tawˇ pa g'a k'o, sho kuˇ ciˇ ve shiˍ ve yoˬ. Sho kuˇ ciˇ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi awˬ co-e tiˉ k'o ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi battery keu leh, suhˉ k'o k'ai ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na sho kuˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o chaw hkui sheh teˇ g'aˇ naˆ ve, gehˬ jaˇ awˬ lawn k'oˆ leh yawˇ maˇ naˆ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ meuˇ meuˇ jehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ jehˇ gaˇ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'aˬ ma gehˬ gehˬ yawˇ g'a naˆ loˆ a tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, shu hawˆ maˇ ce aˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui coˇ caˇ ve, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ shiˍ k'awꞈ puiˉ la tuˬ maˇ k'awꞈ te k'o, maˇ hpehꞈ-oˬ. Te jaw muiˬ ve ceh te leh, maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˆ ve ceh, yaꞈ nyi chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ g'a tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve awˬ co-e gaˬ la peuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te hpiˆ, maˇ heˆ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ te, shu htaꞈ naˬ tuˬ kaꞈ maˇ te, shu mawˇ ve maˇ hk'awˇ, haˉ chaw haˉ paiˇ kaꞈ maˇ te, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui maˇ hkanˍ, chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve, maˇ te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui maˇ te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ chaw daꞈ chaw kehˬ yoˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ. K'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo taˇ te taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te k'o, yawˇ chaw daꞈ ve yoˬ tehꞈ shawˍ piˇ ve htawˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ te k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Te k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui maˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ shawˉ maˇ na yuˬ ve taˇ te k'oˆ ve chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te, teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ te hpiˆ, shu mawˇ shu yeˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ sheˉ lai, maˇ kaꞈ maˇ hk'awˇ, haˉ chaw haˉ paiˇ maˇ te, ngaˬ hui shu kaꞈ maˇ yaꞈ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh te leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, te tuˬ awˬ pon tiˉ maˍ laˇ ve yoˬ. Taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ, Yeˍsuˆ te k'oˆ ve, nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ, awˬ meuꞈ k'o awˬ caˍ piˇ, iˉ kaˆ shiˉ k'o iˉ kaˆ taw piˇ, bon lawˬ piˇ, te laˆ k'ai tcuh laˇ k'o nyi laˆ k'ai, aˉ poꞈ lonˉ heuˆ gaˇ k'o piˇ k'ehˆ piˇ, piˇ tuˬ ve te tuˬ ve htaꞈ ceh tiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ co ha, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ ve maˇ haꞈ leh maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ k'oˆ ve maˇ haꞈ leh maˇ hpehꞈ, maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw maˇ te ve htaꞈ pa taw awˬ bon maˇ g'a leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te, shu aꞈ kaꞈ maˇ te, yaꞈ shu aꞈ kaꞈ maˇ te hpiˆ yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ a leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ leh meuˇ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ma, ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve yoˬ. Paw sha ve sha hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ maˇ hk'ai-o le ngaˬ hui shiˍ a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw sha hteˇ lonˉ yawˇ chaw kaꞈ maˇ tiˇ pehˍ, shu mawˇ aꞈ yawˇ maˇ hk'awˇ, shu aꞈ kaꞈ chaw haˉ paˆ yawˇ maˇ te, awˬ miˇ ma i kaꞈ yawˇ maˇ heuˆ, shu aꞈ naˬ tuˬ kaꞈ yawˇ maˇ te. Aˬ htoꞈ ma pa taw moˍ naˆ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a gaˬ e ve le. Shu aꞈ maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˆ a ve chaw teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma taw moˍ naˆ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ e ve le. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve htaꞈ pa taw, moˍ naˆ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ e ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, te tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ piˇ tuˬ awˬ pon, caˍ piˇ taw piˇ tuˬ awˬ pon, feuˉ piˇ deh piˇ tuˬ awˬ pon, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon, te tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ teˇ maˬ kaꞈ yawˇ maˇ na le. Chi pa taw yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te aˉ ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a ve ceh tiˉ meh sheˍ. Awˬ leh meuˇ awˬ moˍ nawˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ htaˇ yawˇ dawˇ haˍ jaˇ la leh, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ. Yawˇ hk'a shuˍ ehˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te. Yawˇ hui g'a ve, yawˇ hui cawˬ ve ceh caˇ leh chehˇ ve, shu geh kaꞈ maˇ k'ai. Shu kaꞈ awˬ chawˇ maˇ muiˬ, shu kaꞈ maˇ ga piˇ, shu kaꞈ maˇ ha k'aˉ piˇ. Ngaˬ cawˬ ve ngaˬ mawˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ caˇ leh chehˇ ve, ngaˬ shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te yaꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ hpawˇ lo nyi k'o cawˇ ve hk'e le hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ hk'aw lo nyi k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ geh teˇ geh chaw kaˬ lo tuꞈ hkanˍ kuiˬ lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon, Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'ai leh a ciˉ ca hto piˇ tcuh k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ suhˉ oˬ te leh teꞈ laˇ ve Laˍzaˍruˆ chi awˬ teˇ pawˆ miˬguiˬ hk'oˆ yehˬ leh ca k'oˆ piˇ k'o, nawˬ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ nyi teˇ nyi hpaˍ nyi naˆ meuˇ ve veuꞈ leh teˇ nyi teˇ nyi caˇ leh dawˬ leh pyawˬ chehˇ ve, suh leh yawˇ ve co ha moˍ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a mehˍ tehꞈ ca k'oˆ piˇ tuˬ. Chi pa taw chi hk'e taˇ te chehˇ. Teꞈ chiˉ maˇ te ve taˇ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e te ca k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'ai tcuh tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ ve htawˇ, chaw kaˬ lo Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui maˇ na ve k'o, suh kuiˬ lo chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve htawˇ, yawˇ hui yonˍ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha yawˇ ve awˬ tan, yawˇ ve liꞈ hpu a sho-eˬ htaˇ k'o teˇ k'o, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha ve prophet teˇ hpaˍ cawˬ ve naˉ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leh prophet teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o, chaw G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve hk'a shuˍ yoˬ. Sha hteˇ lonˉ hk'e le. Yaꞈ nyi awˬ co-e k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu leh, liꞈ hpu chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ yaw maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve, yawˇ hui k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw yaˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ na. Saˍ laꞈ awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui a pa hpfuhˇ piˇ a leh, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui saˍ laꞈ te tcuh leh yawˇ hk'aw yawˇ maˍ cawˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ maˍ gaˇ ve hk'e maˍ piˇ. Ngaˬ hui na gaˇ na, maˇ na gaˇ k'o maˇ na. Ngaˬ hui cawˬ ve ngaˬ hui caˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve ngaˬ hui te a k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, sha hteˇ lonˉ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ awˬ bon hk'a dehꞈ maˍ chehˇ a piˇ. A pa hpfuhˇ caˇ leh saˍ laꞈ te ve yawˇ hui awˬ bon maˍ tuˬ ve leh shu a bon lawˬ piˇ tuˬ ve leh bon lawˬ piˇ leh bon maˍ ve a ceh hk'a leh te piˇ. Ngaˬ hui hpu tanˇ piˇ a htehˇ, ngaˬ hui caˍ piˇ taw piˇ a htehˇ, yawˇ hui g'a caˇ ve pa taw, yawˇ g'a caˇ ve pa taw te ve te piˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve chaw aꞈ kaꞈ nawˬ hui caˍ nawˬ hui taw a ve hk'e le te shawˍ leh, nawˬ hui hkawˇ ceh na tuˬ leh nawˬ hui a loˍ htaꞈ te tuˬ, nawˬ hui ve poˆ tehˉ hk'aw lo yuˬ keu taˍ leh nawˬ hui tcuh gaˇ hk'e tcuh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ taˇ kaˍ te ve, ngaˬ hpu shi ca g'a ve, ngaˬ cawˬ ve, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ yehˇ gaˇ hk'e yehˇ, ngaˬ caˇ gaˇ hk'e caˇ, ngaˬ te gaˇ hk'e te a k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ a yiˇ kaꞈ maˇ te, a yiˇ kaꞈ maˇ taˍ, na kaꞈ maˇ na, te kaꞈ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, sha hteˇ lonˉ hk'e le tuꞈ hkanˍ kuiˬ hk'aw lo gaˬ k'o, kuˬ hk'anˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ yoˬ. Awˬ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ maˇ g'a-oˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu leh G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve te loˬ te-oˬ mehˍ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ te k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ kuiˬ lehˬ, aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ toꞈ chehˇ kuiˬ, tuꞈ hkanˍ kuiˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o, moˬ naˆ hoꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu leh G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve te-o te-o k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˉ leuˉ leh uiˍ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, 10 pun teˇ pun htaꞈ lehˬ ngaˬ ve mawˇ yoˬ nawˬ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ lo yuˬ laˬ-oꞈ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh bvuhꞈ-a ve pa taw, chi hk'e te tuˬ awˬ pon maˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve, yawˇ caˇ gaˇ ve, yawˇ hpehꞈ sha gaˇ ve, yawˇ te gaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ chehˇ ve, ca g'a ve mawˇ cawˬ maˇ jaˇ pa taw, 10 pun teˇ pun chi ma ma te k'o maˇ jaˇ leh kawˆ-a tehꞈ dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Bill Gates awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hk'e yoˬ law k'o, awˬ yanˇ kaꞈ awˬ shinˉ maˇ piˇ ceˇ. Yawˇ hui cawˬ-a ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hui maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ shu aꞈ tanˇ piˇ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ hk'a peu-eˬ chi aꞈ piˇ taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve, 10 pun teˇ pun-eˬ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ, maˇ na leh maˇ te leh k'awꞈ hehꞈ hkehˉ chehˇ k'o, awˬ leh meuˇ yaw laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˍ chehˇ ve, na yuˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Teˇ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ maˇ cawˬ, k'aoˍ tuˬ maˇ cawˬ. Sha hteˇ lonˉ hk'a shuˍ lawˬ hkawˉ ve ceh tiˉ hpehꞈ kaꞈ, nawˬ lawˬ hkawˉ ve kaꞈ maˇ na laˇ-oˬ. Laꞈ shawnˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Moˬ naˆ awˬ hk'aw, moˬ naˆ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw k'oˆ chaw, taˍ uiˍ laˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ, laꞈ shawnˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hkawehˇ shu maˇ na laˇ, nawˬ eˍ shu a yeˇ maˇ ta laˇ, nawˬ teꞈ kaꞈ maˇ teꞈ, nawˬ suh kaꞈ maˇ suh. Chi hk'e ve chehˇ kuiˬ lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve chaw le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ g'a kaˇ kaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ maˇ na yuˬ ve taˇ te. Tawˇ shehˆ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yaꞈ shawˉ awˬ lawn peu teˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o, g'a kaˇ ve hk'e le na yuˬ leh te-oˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve hk'e le te, nawˬ te gaˇ ve hk'e taˇ te. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ hk'aˇ te, nawˬ hk'aˇ nawˬ te gaˇ ve hk'e taˇ te. G'uiˬsha k'oˆ ve, 10 pun teˇ pun ngaˬ ve mawˇ yoˬ, hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo yuˬ laꞈ k'oˆ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ yuˬ teh leh shu aꞈ piˇ gaˇ ve hk'e taˇ piˇ. Nawˬ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ ve bon yehˬ hk'aw lo yawˇ ve mawˇ jeˬ biˇ sheˆ chehˇ tuˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ 10 pun teˇ pun bon yehˬ hk'aw lo hk'a lehˬ shaw hpoˆ taˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ yuˬ teh leh nawˬ piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ ceh ca k'awꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ law k'o, piˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ te maˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o, nawˬ g'a kaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a shuˍ ceh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ k'o, a hk'e le maˇ k'awꞈ la ceˇ. Teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma lo ciˍ g'uiˬ yaꞈ la ve, mvuhˇ yeˬ yaꞈ la k'o, miˬguiˬ chi nehˆ a laˇ k'o, awˬ yeˬ k'oˆ ve chaw maˇ yeˬ leh maˇ hpehꞈ g'a yeˬ tawˆ la tuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui naˍ paw g'a kaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ leh, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tawˆ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ k'o, g'a kaˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suhˉ g'aꞈ te-oˬ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, ngaˬ te ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ yawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 14:12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11:1 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ te ve yoˬ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ hk'a shuˍ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve hk'e ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu aꞈ ga ve hk'e ngaˬ hui g'a ga tuˬ yoˬ. Leuˉ leh daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ yoˬ k'o, nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'a peuˬ peuˬ aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Biˇ la tuˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ tuˬ ve awˬ pon chaw oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve chaw, nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ. Shu tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, shu loˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ k'o, ga piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ aꞈ tawˇ chi yaw laˇ k'o, nawˬ g'a te tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu shiˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Bon hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Shiˍ tuˬ awˬ pon ceh mehˆ shiˍ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon shiˍ tuˬ loˍ ve pa taw, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw, Liꞈ hpu htaꞈ heˆ k'oˆ ve chaw, shiˍ maˇ la leh saˍ laꞈ lonˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ henˇ tcuh laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh te tuˬ te htaˇ awˬ bon g'a ve, te htaˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pa taw, Liꞈ hpu g'aw, Liꞈ hpu heˆ k'oˆ ve chaw, te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu maˇ g'aw puiˉ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ bon hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'aꞈ te-oˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ leh bon hkawˇ g'a kaˇ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ma, g'aˇ nuˇ jaˇ k'oˆ meh. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ca haꞈ laˇ g'a-oˬ, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ca ga laˇ g'a-oˬ. G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ nawˬ aˉ na ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ kaꞈ nawˬ aˉ te ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a tuˬ le. Oˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a law, ngaˬ maˇ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ chehˇ ve chaw k'o, G'uiˬsha ga laˇ ve k'oˆ ve laꞈ sheh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ vuiˇ. Teˇ hkui tiˉ ngaˬ hui geh ga laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teꞈ chiˉ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ laꞈ shawˍ maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve lehˬ, te tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 4 leh 5 maˬ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te ve kanˉ htaꞈ dawˇ nyi tehˆ nyi-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a ha lehˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a pfuhˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa te taˍ ve htaꞈ awˬ yaˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Awˬ e te taˍ ve htaꞈ awˬ yaˇ miˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Awˬ puˍ awˬ pi te taˍ ve htaꞈ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ te taˍ ve htaꞈ awˬ miˇ ma g'a tuˬ maˇ heˆ. Awˬ miˇ ma te ve awˬ hpawˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. A shu yawˇ te taˍ ve kanˉ dawˇ nyi ceˇ. Nawˬ G'uiˬsha hkawˇ nawˬ na yuˬ k'o, nawˬ awˬ bon g'a tuˬ ve. Nawˬ awˬ hpawˇ maˇ na yuˬ k'o, nawˬ awˬ hpawˇ awˬ bon maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ dawˇ nyi. Shu te ve nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ca yuˬ leh sheˍ lehꞈ ca te tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Nawˬ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nawˬ nyi ma sha leh nawˬ ha lehˬ hpehꞈ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Nokia ve company ve CEO yawˇ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te hpiˆ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shonˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ hui shiˍ haˍ ve kaꞈ maˇ yawˇ k'ai, yawˇ hui te puiˉ a ve kaꞈ maˇ yawˇ k'ai, te puiˉ ve hk'e te chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh leuˉ leh uiˍ la tuˬ maˇ te ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a k'oˆ k'o, maˇ dawˇ nyi te puiˉ leh uiˍ la tuˬ awˬ pon vuiˇ suhˍ maˇ k'ai puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, uiˍ la mvuh la paw la sha la tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ co ha hpawˇ lo kaꞈ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ te, maˇ te, g'a chi maˇ te, oˇ ve maˇ te, maˇ te, maˇ te k'oˆ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ vawˆ ciˇ taˍ leh, a shu yawˇ hk'aw yawˇ chaw daꞈ chaw kehˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve laˇ. Tzuhˬ maˇ dawˬ, shuˉ maˇ dawˬ, fiˍ maˇ dawˬ, yaˇ maˆ maˇ dawˬ, maˇ heˆ ve maˇ te, haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ te, shu aꞈ maˇ tiˇ pehˍ, maˇ te maˇ te k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha maˇ shawˍ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve yoˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ shawˍ laˇ tuˬ ve, yawˇ k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh yawˇ k'oˆ taˍ laˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, maˇ te k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh te ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, shaˍ hteˇ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ na ve k'o, nawˬ geh tuꞈ hkanˍ kuiˬ maˇ gaˬ la tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ awˬ tan, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh peu taˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Ce k'ai ve sho k'ai ve chaw maˇ hpehꞈ taˇ. Chi pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te leh ce k'ai sho k'ai ve chaw maˇ hpehꞈ piˇ leh, na yuˬ leh te ve htaꞈ pa taw awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ g'a tuˬ awˬ pon zuhꞈ kuiˬ hk'aw nawˇ la tcuh laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon daꞈ ve mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ piˇ laˇ ve, chi hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve hk'a shuˍ, nyi ma co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve htaꞈ pa taw, awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, teꞈ chiˉ maˇ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, maˇ g'awˬ hk'aˆ maˇ hehꞈ hkehˉ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Hk'aw ve naˬ ve, awˬ suhˍ tawˆ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve leh shonˇ k'ai ve awˬ ceuˬ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh, nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'a tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ gu maˇ fanˬ taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Gu fanˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh biˇ la tcuh laˇ leh, maˇ gu maˇ fanˬ taˍ htawˇ G'uiˬsha te tcuh laˇ ve htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ gaˬ laˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ nyi awˬ shaˉ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ ve chi lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'o k'ai gaˬ laˬ gaˬ chehˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve, mvuhˇ nyi loꞈ-e hpawˇ hk'e le ve leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ neˇ daꞈ ve awˬ g'euˆ tawˆ la chehˇ ve hk'e le ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meuˇ meuˇ mawˬ la leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ biˇ la hpehꞈ tuˬ, a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaˇ duˬ maˇ cawˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ ve loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw lo cawˬ ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ ceˬ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ ca chehˇ ve yoˬ. Henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ maˍ sha ve, na yuˬ puiˉ ve leh awˬ bon cawˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ to hu uiˍ piˇ g'a kaꞈ nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon shiˉ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ na yuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ maˇ g'a shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh bon hkawˇ maˍ chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ha chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ ve co ha htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh gu na-e laˇ ve hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haˆ haˆ chehˇ sha la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ leh g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw kaꞈ nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ peˍ la pa la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ leh tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw ceh hiˆ nawˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.